Празднике лыктӥсьёсты ӟеч сямъя, нянен но кырӟанэн пумитало. Юндае пӧртэм интыосысь куноос лыктӥзы. Бесерманъёслэн элькун Кӧрбан праздниксы кык арлы одӥг пол радъяське. Нош нимаз гуртъёсын сое арлы быдэ ортчытъяло. Туэ Корбанэ трос калык вуиз, соин ӝук но 16 пуртыосын пӧзьтӥзы. Калык трос туннэ татын. Чергуртъёс лыктэмын. Кылем арын асьмелэн, мармамын гинэ, хозяйствоямы лэсьтӥмы. Корбан праздникез совето вакытэ лушкем ортчыто вылэм. Таӵе шулдыръяськон берло 20 арзэ гинэ шарае потӥз. Малы ке лушкем Корбан карылӥзы ук. Лушкем, ӝук пӧзьтылӥз анае, коркась корка уг яра вельтыны Корбанэн. Аслэсьтыд ачид Корбан кар. Всё. Виро лэзьылӥзы, тага вандылӥзы, петух, кинэ ке, кин маре вандэ. Валлё дыръя милем вераллязы, сое пе лушкеменгес карылӥзы. Каждыез тӥни люкаське семьяеныз, а мар так, марым, чыжы-выжыосыныз васько. А каль, ну, отын со сиё-юо пуко. А каль сое лэсьто ни, кызьы шуод, современный видгес, а мар ни. Озьы так, кӧня ке концертной формаен. Ортчыто ни милям юн кемалась та праздникез. Вашкала дырысен ик вань пе сыӵе примета, мар-а шуом ни, куке уг ке ортчыто праздникез, мар ке но пе вӧсь луэ, то либо живот бырыны шеде, то либо куазь пе урод луэ. А татын вӧсясько, куро Инмарлэсь ӟеч куазьзэ, зорзэ, шуныт шундызэ. Корбан праздникын удмурт Герберын сямен сӥлы каризы ӟеч ужасьёсты, собере ӝук вӧсязы. Вӧсям ӝуксэс кыз улэ понӥзы. Ӟеч мед ортчоз. Ӟеч мед луоз, ӟеч мед луоз, ваньмыз радыз мед шедёз улонамы, азьпалаз но. Татчы озьы утиды, возьмады, татчыяз но уте. Праздникын мӧзмыт ӧй вал пичиослы но, арлыдоослы но. Ужазы пӧртэм площадкаос. Сцена вылын шулдыртӥзы пӧртэм интыосысь вуэм фольклор коллективъёс. Ӝук но ваньмызлы тырмиз. Светлана Кибардина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.